L'anatomie de la rate. La rate, yattihan. La rate est considérée comme la cimetière de globules rouges. Il y a maqbarat d'introduction, la rate est un organe lymphoïde. Il y a un lymphoïde connecté au système porte. Le système porte, la veine porte. Le système porte, l'artère splénique. L'artère mésentérique inférieure, l'artère mésentérique supérieure, et nous donnons la veine porte. L'anatomie descriptive de la rate. La rate, la situation au niveau de l'épicondre gauche. L'abdomen est en 9 segments. L'épicondre gauche, l'épigastre, l'épicondre droit, flanc gauche, la région ombilicale, flanc droit, la fosse iliaque gauche, l'hypogastre ou la fosse iliaque droite. La rate au niveau de l'épicondre gauche. Dans la projection squelettique de la rate se projette sur la paroi postérolatérale du thorax, la paroi sphénoïdale, du thorax dans la zone située entre le 8e espace intercostal et la 11e côte. Le 8e espace intercostal, ma la 11e côte. La configuration externe de la rate, la forme et la description. La rate a la forme d'un grain de café. Elle présente deux faces, deux bords et deux extrémités. Elle a deux faces, une face diaphragmatique, le diaphragme, et une face viscérale, les viscères, qui m'a l'estomac, qui m'a le côlon, qui m'a le rein gauche. Les deux bords, elle a un bord supérieur, mais un bord inférieur. Elle a le bord supérieur, pourquoi? C'est le bord inférieur. C'est le bord supérieur ou le bord inférieur. On a deux extrémités. On a une extrémité supérieure liée à l'autre, une extrémité inférieure liée à l'autre. La consistance de la rate. La rate est un organe mou et fragile. Il y a un organe lié et fragile. La couleur elle est rouge bleutée. La couleur les dimensions. Maintenant, la longueur, la largeur, 8 cm, l'épaisseur antéro-postérieure, c'est de 4 cm, le poids de les moyens de fixité. Je vous mets les moyens, les replis péritonaux. Les replis péritonaux, les épiplans, je vais vous le cours de le péritoine. La rate est entièrement péritonisée. La rate est entièrement le péritoine. Elle est fixée par les épiplans. Elle a le momentum ou bien l'épiplan gastrosplénique, la grande courbure de l'estomac avec la rate. La grande courbure de l'estomac avec la rate. Il y a la vue horizontale, l'épiplan gastrosplénique. Elle a le momentum ou bien l'épiplan pancréatico-splénique, oblique. L'épiplan pancréatico-splénique. Il y a la queue de la pancréa, le de la pancréa, le il de la rate. Je vois le il de la rate. Le il de la rate, ou voit le il de la rate. On y trouve les vaisseaux et nerfs de la rate. On a l'épiplan pancréatico-splénique, mais bien la queue de la rate ou le il de la rate. Maintenant, le ligament phrénico-colique. Le ligament phrénico-colique, il y a l'angle colique gauche, le diaphragme. Je vois que je vais d'ailleurs le colon transverse, le colon descendant. Mais bien le colon transverse ou le colon descendant, il y a un angle, l'angle colique gauche. Il y a le ligament phrénico-colique, il y a l'angle colique gauche, d'ailleurs l'angle colique gauche, il y a le diaphragme. Le diaphragme de l'angle colique gauche avec le diaphragme et le ligament a un dos la fixité le pédicule splénique. Le pédicule splénique, les vaisseaux, l'artère et les veines spléniques. Les artères et les veines spléniques, l'artère et les veines spléniques, la vascularisation artérielle et le drainage veineux de la rate, en même temps, la rate sur place. C'est le pédicule vasculaire. Il y a les artères et les veines. L'artère et les veines spléniques. Il y a le il. En même temps, on a
la fixité تاعها تسمى راه يحطونا على المكان تاعها. هنايا في التصويره هذه رانا نشوفوا اون في اونتيريور تاع هنايا اون في اونتيريور تاع لي بيكوندر نورمالمون تاع لي بيكوندر غوش. هنايا رانا نشوفوا لو سونتر توندينو تاع لو ديافراغم. هذه هي لا بارتي كوستال اللي هي لا فاس ديافراغماتيك تاع لا رات. وعيطوا لها ثاني لا بارتي كوستال تسمى قبلت لي لي كوت. وكاين ليغامون فرينيكو كوليك هاولي اللي هو يبطن لونغل كوليك غوش مع لو ديافراغم عنده دور ثبات تاع لاغات. هذه هي لونغل كوليك غوش اللي تربطنا لو كولون ترانسفيرس مع لو كولون ترانسفيرس مع لو كولون ديسوندون. هنايا في هاد التصويره وراو لنا برك لي زيبي بلون كيفاش راهم يتبدلوا لنا لاغات تاعنا. هذا لي بي بلون غاسترو سبلينيك لي بي بلون بانكرياتيكو سبلينيك. لي رابور دو لاغات شوفوا العلاقات تاع لاغات تاعنا. La face diaphragmatique liée à Hadia, elle est lisse et convexe. Une lisse, mais ça est convexe, mais elle répond au diaphragme. J'ai un problème avec le diaphragme. Du coup, par son intermédiaire, la rate est appelée par l'intermédiaire du diaphragme. La rate, c'est la rate, c'est le diaphragme, c'est le diaphragme, c'est le diaphragme. La plèvre et poumon gauche, la plèvre liée la séreuse, le relief, le relief, le poumon gauche, non? C'est la plèvre et le poumon gauche, j'ai une, non? Ah. J'ai une, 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 par l'intermédiaire, le voie, le voie, le voie, le voie, le diaphragme. Où j'ai une, j'ai des rapports, j'ai aux côtes 9, tel 11. Maintenant, la 9e côte, la 10e et la 11e. Et j'ai une, j'ai la rate, qui dit la projection. على الغات على لي كوت برك ماشي على لي زيسباس كوستو باسكو لي زيسباس كوستو ماهمش اعضاء راهم فراغات. حنا نديرو الاسقاط على لي كوت. لي كوت واش تخرج لنا؟ تخرج لنا لاغات مقابلتنا لا 9ام لا 10ام اي لا 11ام كوت. نروحو لا سيرباس ولا لا فاس فيسيرال. لا فاس فيسيرال اللي هي هادية ولا لا فاس ميديال هادية. قالك الي ميديال راهي جاية من الكوتي ميديال كما نشوفو فيها ماشي كما لا فاس ديافراغماتيك جاية لاتيرالمون. هادي جاية ميديال. عندنا واش نلقاو في لا فاس فيسيرال؟ نلقاو لو ايل. لو ايل اللي هو هذا لو اي سي تي فيسور اوريزونتال. هي عباره كشغل ثقبه كشغل تري هكا اوريزونتال شغل حفره اوريزونتال بصح ماشي حفره حفره كشغل خفيف اوريزونتال بار ليكال بار لاكال لي فيسو اي لي نيرف سبلينيك بينتر او سو. قالك عن طريق هاد لو ايل لي فيسو اللي هما لي لاختير اي لا فين سبلينيك مع لي نيرف سبلينيك يدخلوا عن طريق هذاك لا فيسيور اوريزونتال ولا عن طريق لو ايل باش يديروا لنا لا فاسكولاريزاسيون ارتيريال دريناج فينو اي لينيرفاسيون تاع لا رات. لا سيرفاس عندنا البريزونت ثاني هاد لا فاس فيسيرال اون سيرفاس يعطوها لا سيرفاس غاستريك. لا سيرفاس غاستريك جايه فوق لو ايل. قال لك الي سوبرا ايلير ثم جايه فوق لو ايل تاع لا رات ريبوندون ا ليستوما. جايه مقابلت لي ليستوما جايه هنايا راهي مقابلت لي ليستوما كيما نشوفوا في هذا الشيما. عندنا اون اوتر سيرفاس اللي هي لا سيرفاس رينال اللي جايه لتحت راهي هنايا كيما نشوفوا سيرفاس رينال اللي هي هذه تكون انفرا ايلير تسمى تحت لو ايل دو لاغات اي اونتيريور غنشوفوها لا لا تكون انفرا ايلير اي بوستيريور غنشوفوها رايحه للور. هاي كيما نشوفوا هنايا ماهيش تبان لنا جاي انفرا ايلير تحت لو ايل اللي هو هذا وراهي بوستيريور جاي من اللور من اللور. قال لك ريبوند répondant au rein gauche. J'ai mis le rein gauche. Le rein gauche. On a une surface qui est la surface colique. J'ai mis l'angle colique gauche. Je vais mis le colon transverse et le colon descendant. Je vais infra-hilaire. Il y a des hiottes. Je vais mis la rate. Je vais antérieure. L'élément qui est un peu répond à l'angle colique gauche. Je vais mis l'angle colique gauche. دوكا نهضروا على لي بور دو لاغات. عندنا ان بور سوبيريور اي ان بور انفيريور. هذا لو بور انفيريور هاوليك وهذا لو بور سوبيريور هاوليك. لو بور سوبيريور قالك سي بار لا فاس ديافراغماتيك لاتيرال اللي راهي قبلتهم من اللور اللي راهي جايه من اللور. قالك سيبارينا لا فاس ديافراغماتيك دو لا سيرفاس غاستريك. هاي ديك لا سيرفاس غاستريك لا فاس ديافراغماتيك راهي من اللور سيباري ما بين لا سيرفاس غاستريك راهي قبلتنا ولا فاس ديافراغماتيك راهي من اللور. هاد لو بور سوبيريور تاع لاغات قالك يكون كخان لي خليني معناها مدرج كما نشوفو فيه. اه يبريزون دي روبلي. عندنا لو بور انفيريور هذا لو بور انفيريور يسيباري لنا تاني لا فاس ديافراغماتيك اللي راهي جايه من اللور ماناش نشوفو فيها
Et la surface rénale, Heidi, la surface rénale, هذا لو بور انفيريور راهو يسيباري لنا لا سيرفاس رينال مع لا فاس ديافراغماتيك اللي راهي جايه من اللور. دوكا نشوفو لي زيكستريميتي، شفنا لي بور شفنا لي فاس، دوكا نروحو لي زيكستريميتي. لا غات بريزونت دو زيكستريميتي، اون اكستريميتي سوبيريور اللي هي النهايه العلويه، اي اون اكستريميتي انفيريور اللي هي النهايه السفليه. اكستريميتي سوبيريور الي اروندي معناها دائريه اورينتي فيغ لو راشيس la 11e vertèbre thoracique. مقابلتنا سوا سوا هنايا تكون مقابلتنا la 11e vertèbre thoracique. L'extrémité inférieure هي هذه النهاية السفلية elle est étalée ممتدة طويلة répondant à l'angle colique gauche. جاي مقابلتي l'angle colique gauche. قال لك et le ligament phrénico-colique. Le ligament phrénico-colique قلنا هو le ligament اللي يربطنا l'angle colique gauche مع le diaphragme. تسمى جاي هكا هذاك le ligament. En même temps راه مقابلنا l'extrémité inférieure تاع la rate. La vascularisation et l'innervation de la rate, nous allons les artères, les veines ou les nerfs de la rate. Donc, les artères. La rate est vascularisée par une seule artère liée à l'artère splénique. L'artère splénique. La vascularisation artérielle de la rate compte par l'artère splénique. Il y a un radio. Avec l'origine de l'artère splénique, j'aime le tronc cœliaque. Le tronc cœliaque, il y a l'aorte abdominale. L'aorte abdominale, il y a le tronc cœliaque. Le tronc cœliaque est divisé en des artères, des branches. Même bien les branches, maintenant l'artère splénique est dans la vascularisation artérielle de la rate. Le trajet de l'artère splénique, elle se porte à gauche. Elle à gauche, comme on voit sur le côté gauche, calque le long du bord supérieur du pancréas, calque à la tôle, elle head l'ulvite à l'pancréas. Elle dit à l'artère splénique, elle est à gauche. جاي سوا سوا كشغل تمتد على طول الحد العلوي تاع البنكرياس. قال لك اكومبانيي دو لافين سبلينيك تكون لاصقه معاها لافين سبلينيك خلينا بالنا بلي لي زارتير بروفوند يكونوا اكومبانيي مع لي نار بروفوند مع لي فان بروفوند. ما نشوفوا هنا لاكتير سبلينيك تكون اكومبانيي مع لافين سبلينيك. نكملوا بار لا تيرمينيزون دو لاكتير سبلينيك نهايه تاع لاكتير سبلينيك تكون او نيفو دو ايل دو لا رات. لو ايل دو لا رات تما تخلص لنا لاكتير سبلينيك. قال لك تقسم لنا كي تخلص تنقسم لدو برونش، اون برونش سوبيريور كما نشوفوا فيها اون برونش انفيريور. لي برونش كولاتيرال اللي هما التفرعات الجانبيه تاع لاغات، كاين لاختير غاسترو ايبيبلويد غوش سي اون برونش كولاتيرال تاع لاغات اللي دير لنا عندها دور لا فاسكولاريزاسيون تاع لا غروند لا غروند كوربور تاع ليستومون. لي فيسو كورت تاع ليستومون تاني يخرجوا لنا سي سون دي برونش كولاتيرال من الأرتير سبلينيك و الأرتير بنكرياتيك اللي دينا لا فاسكولاريزاسيون أرتيريال تاع البنكريا. نروحو ليفان كيف كيف لو دريناج فينو تاع لاغات يكون كالكي على لا فاسكولاريزاسيون أرتيريال. لاغات اي دريني باغ لا فان سبلينيك تكون دريني باغ اون سول فان هي لا فان سبلينيك. لوريجين تاعها تكون او نيفو دو ايل يخلى بالنا بلي ليفان l'origine تاعهم يبدا من الاورغان ويروح بصح لي زارتير لا يبدا من لاورت ويروح لوريجين تاعهم. قالنا لوريجين تاع لا فان سبلينيك يكون او نيفو دو ايل دو لا رات. لوريجين تاعها او نيفو دو ايل دو لا رات. لو تراجي تاعها لونج دو بور انفيريور دو لارتير سبلينيك تسمى يتبع لنا لو بور اللي هو الحد السفلي تاع لارتير سبلينيك تحتو سوا سوا نلقى لا فان سبلينيك تمشي معاه. قالنا la terminaison taha قالك elle s'unit à la veine mésentérique supérieure pour former la veine porte. قالك ترتبطنا مع la veine mésentérique supérieure اللي هذه باش تبنى la veine porte. هنا قبل ما ترتبطنا هي مع la veine mésentérique supérieure لازم تتحد لي مع la veine mésentérique inférieure. l'artère splénique تتحد لي مع la veine mésentérique inférieure مدوا لنا le tronc. هذا le tronc اللي يربطنا l'artère splénique مع la mésentérique inférieure. هذا le tronc يزيد يدير لنا اتحاد مع la veine mésentérique supérieure, je suis qu'elle n'a la veine porte. La veine porte, c'est le système port. Les nerfs, l'innervation de la rate, l'innervation de la rate, elle provient du plexus celiac. Je ne vois l'origine de les viscères abdominaux. Et donc, les viscères abdominaux, quand l'innervation de la plupart de sera là par le plexus celiac. C'est-à-dire, soit pour le tronc celiac, le rejoignant la horte abdominale. قال لك هذا لو ترون سيلي لو بليكسيوس سيليا كيخرج تفرعات. هاد التفرعات ما بيناتهم يروحوا
سوا سوا فوق لاختير سبلينيك، شغل اللي يروحوا يتبعونا لاختير سبلينيك. هادو هما التفرعات اللي يروحوا يتبعونا لاختير سبلينيك، يعيطوا لهم لو بليكسوس سبلينيك. هاد لو بليكسوس سبلينيك هو شغل مجموعه من لي غامو نيرفوز. هاد لي غامو هادو هما عندهم دور في لينيرفاسيون دو لاغات. قالك بروفيان دو بليكسوس سيلياك، لينيرفاسيون تاع لاغات جايه من لو بليكسوس سيلياك. قالك اي كونستيتي لو بليكسوس سبلينيك، التفرع تاع البليكسوس سيلياك يبدا يخرج من البليكسوس سبلينيك. قالك دونت لي غامو نيرفو اكومباني لي برونش ارتيريال. قالك بحيث التفرعات العصبيه تكون اكومباني، تسمى تتبع لنا لي برونش ارتيريال اللي هي لاختير سبلينيك. التفرعات العصبيه راهي تتبع لنا لاختير سبلينيك باش تروح لنا ديريكت للايل تاع لاغات ودير لنا لينيرفاسيون تاعهم. هذا هو شويه لي كور دو لاغات، اي جو فو ريميرسي.